Sa we wo begina wo da beye NNDC fo ena me yi me nsafiri mo so a da bio ensa ba na wo en wo yi afiri wo bi so fo ahofe Jesus ahofe we so fo kum chacha ma men kasa mo nchelo echi a ye che woni mfa NDC ho okokan shata wale yasem okokan shata asem ena nam so ma ye che wo ni nyina wakuti abono eye Reverend Dr. Isaac Owusu Bempenti na keka sensem no basa wonya won tokwa na pesa wo kumbra na yenhia wo pambu Ebenezer da kwa yadom wonu so beye bi ebeye ne de but won se wo manshi din no Reverend Dr. Isaac Owusu Bempa wa moni din sofu kum chacha kora de mu se wo momi din ebi se meetings ya wo ya na wo mutirimu ni de mo keka ne ade ya ne se menam wono me ne Reverend Dr. Isaac Owusu Bempa nanam so fallacy am ne papa ne nam ne de that is a me de mimi din kora de wo mo boss. Yeah. Mr. You're from a semi-old man now, so I can help you. It's in Kamesra Quine Kakana. Again, I'm sorry, not this time. Fre AM Home Care and Nursing Home. No more sure I won't form out any quine would do mine. Where home care and nursing services, elderly day care, medication management, dementia, and Alzheimer care, physiotherapy services, post-surgery care, illness recovery care. Nina and say, Ubushu and Ibuka be our choir Sabian Yina Befi. No Fre AM Home Care and Nursing Home for ya 24/7. One more Bequaco Crono, a crumb of no more entertaining. No, was when I quite Juma. And your AM Home Care and Nursing Home, Sabina me pay. Open to me crop bush for Quacher Wam. AM Home Care and Nursing Home, our fan call Accra and Salom Road. From 0540 344 837 and 0207 859995. I saw 4 beef here air cosi, but it did chase or coddy, and my determine say. Me my home missy even one of them. And now many will say upon video about one thing. Our day warning strong serious warning. Emma JDM say on ye na sikano me kesikano aben sikano or man kwe won chendi. Jesus I want first have kasa. And now many will say kum chacha edi bia be wom na kum de de eche obi ade ebusia. Subscribe page ni mi adoma so. Sena me apolo bia so na won sabe chinaka aha e 2 margin 8 mama yin ko tie de aso kum chacha de beto abonte na body na bre na so ma me fen kasa na me wahana me kasa na me kasa ma eye me ya me nua Jesus ahofe wa be ma comment bia sa comment na wo be ma ye no wa memma kora akaye emfaso bie ni so makase nimdie bie nim sa wugina wasole wonom a ena wo ye na asofo wo mako fo ena momo so a ya papa John Mahama ebaye wa say ya wade bi owa ya na mo di creative problems adi creative commotion sabe osofu kum chacha meme wo ho no mi ko UTV ana me ko ya na me say ya papa John Mahama o ma me appointment na me na asofu ano makoka me de sa wonsu bibi ya wa da pesa wo kan wo be kan ba se wo be ye ana asofu fo ene na momo so ahofe Jesus ya ahofe na kenye me enye me sofu kum chacha ene na me ko TV akase ani radio akase ana me mention wudin a da ka wudin kora ne nkrofo wonim o da ka wudin na ka nkrofo wonim but one say mumu bi etese mumu bi sei mo pesa mo dem toto ye ba asofo ne asofo ntam okobo minia na je gezidin ekobo minia papa badu kobidin ena akobo osofo odurodin ena wawbo odin mo ye fo Reverend Dr. Isaac Owusu Bempa Reverend Dr. Isaac Owusu Bempa woni madwuma awaye one say eye ni brekwa ani brek woni madwuma Reverend Dr.
Isaac Owusu Empire. Aden on the one money din. Yenia osofu penny or pambo. Ebenezer Adakwayadom. Ebenezer Adakwayadom. Prophet 1. Wouldn't majuma or ye. Aden on the one money din. Sofu kum chacha. Ejuma meme ye. Ewo NDC mono. Yechemu 10. Awon fe wunya want to me anya baako. Yechemu 10. Want to me anya baako. But I will say, memeni Reverend Doctor Isaac Owusu Bempa namuni ntino. Say, wono umpe Papa Bempa Samuel ene yo unkobo medin. But tie udi na me udi mimidi na wo bebono. Enkoye me kase baabi ya ene nsan koye me ketuwa baabi ya. But moye sa na mo di confusion. Ya papa ya frano sofu ya na nidi ya mai kakra prophet Ebena. Prophet Ebena wa ya na famu die bebre pa. Adan wan ko bonidi. One say ya woni ma bi wo wa. Na wo ya ena John Mahama abaye ene yi kosia ne ya bompa ya mana. Na ya kofre sofu bi ene ya de hwe ya papa John Mahama nkasa. One said that you koshia sofu koshia. One kasa and original was a Reverend Doctor Isaac Owusu Bempa and a friend. I am a downful and a friend. But ya nani be or what? You all do as someone, a chumwan. Moya soft woman chum. What ya see a moya soft woman chum? Eti Yakov Reverend Doctor Isaac Owusu Bempa. I'm another umpire. Ama na be ye bibi nti won wa hyehye ho we yamwa osofo we amwa da ye kenkrofo ye adwuma ma NDC a da mesofu kum chacha meche medie mu 10 Jesus ya hofe ba kokora wuntumi nye ba kumpo wonim se abere bi amekọ Power FM me kasa ya ma won kasa kura fa fomfra me kajem se no usuro mame eti me call down woni madwuma nipa ye wo UTV eni madwuma nipa ye wo nu TV platform akese bi e wo kromu ha woni madwuma nipa ye but obe pri bibia be pe bibia no de ye wa ye nyi program but obe bo asofo din ena we ena osoliti amo ena we ena okuti amo nanso ene moba ye mama ne kwan na obobo mpaya that say eya ho osofo sa we wu begina wo da beye NNDC fo ena me yi me nsafiri mo so a dabio ensaba na wo en we yi afiri obi so ensaben ena wo en we yi afiri obi so ena bidi mwachi ena yeche me ena de be wuchi ya yeche wo no sofo ahofe Jesus ahofe we sofo kum chacha ma men kasa mo nchelo echi ya yeche wo ne mfa NDC ho okokan shata wale yasem okokan shata asem ena nam so ma yeche wo echi shata eti shata nso yeche no ono so ke yebeka so ono so yeden enye NDC asem na akokan ne yeche wo shata asem yeche wo se nyina ba pro station wo bi ye nyina ye follow court be di wachi ti se broda enye NDC asem ye shata asem emfa no mem what yase ewiase e ba ye mamen ka asem nchelaw asofo a wabo wondin atisi enua no ma wabo wondin ene ade ye no wo nyina be ye bi obie no wo no ma wanye bi ewiase yesi dan ya wo bitwa foundation no bi ato bros na carpenter ni aba no di ni aguso na ya boso painter won we be ye adwuma wodan ho from foundation to finishing obi aye bi yeti obi eni wono mo a obeka se sa sofo na wabo wondin no obi anye bi but ewiase
onsomo wani nipa ene to da bia ai se brastaff wo kobobo ye tumi kase ye kwaje cap waba ye be ko cap ne ma na yaba ni yaba siye ho ye kwaje cap na se yaba ye be ko emma na yaba ni yaba tutu ni yama ni ye di nipa bi ye wurewuram ye di nipa bi aba hyehyem ye di hyehyem a na mu ayedu ni yakọ wi ni yaba de wo ball first ene di wo be ball second ene di wo ba mu no won nyina ye bi what ya see etu koye ena we ba daban ni nyina wakuti abo no eye reverend doctor Isaac Owusu Bempenti na keka sensem no sofu Jesus ya hofe sofu kum chacha me kachelaw me gina ha e kachelaw say ya reverend doctor Isaac Owusu Bempa empa ebo a ya ye kwa ya mane bo eni sedi ye yi ni chele eni kese ya ye peja papa no ena apesa wo de foforo asofu bi kobobo asofu bi din beshem masa wonya won tokwa na apesa wo kunwa kumbra na yenhia wo men convention wo bi adin men convention sofu wo bi adin ensen kobo sofu pani ye kan sen reverend Kisibu watindin enkofa ni din beshem what you see Reverend Dr. Isaac Owusu Bempa obemu anura ena obemu na sakura wa be yebi wonim di waye wo sunsun in spiritual realm no wonim di ya papa ne ye wo sunsun ati se bia post bi na wo bepe bibi na wo bepa eno di ye wa opinion said ya me di me opinion obetu UTV no wo betumi abeka but ya me boss of wo be ye fodin da enya won aka opambu Ebenezada kwaya dom wonu so be ye bi ebe ye ne de but won se wo mention din no Reverend Dr. Isaac Owusu Bempa wa moni din and opambu wa moni din Reverend Ebena wa moni din sofu kum chacha kora de mu se wo momi din e bi say meetings ya wo ya na wo mutirimu ni de mo kekane ade ya ne say me nam wono me ne Reverend Dr. Isaac Owusu Bempa nanam so fallacy am ne papa ne nam ne de that is a me de me din kora de wo mo but eno no emfa me ho me kuromu wa ye wo ne ye wiase ye wo no me wodi nchen what you say me ko radio ni TV ya me menhye wudin said ye be ye nipa be hu munya se nya atwom no munya se nya atwom no emoa asofu emoa o